Guys, kita bersama Kakak Arka mau buka. Tunggu. Oke, kita buka. Apa ini teman-teman? Ini apa yang kakak? Susu. Coba kita lihat. Wow, isinya susu betulan. Wow. Kakiku papi. Oh, sorry. Kakinya kena. Ini bagaimana kakak? Oh, gunting dulu kakak, ini ke sini gunting. Ini dari sini aja kakak. Oh, ini dari gunting. Langsung aja kakak. Wow. Jadi susu apa ini namanya nak? Ini susu untuk siapa ini? Buat kakak Mika. Kakak Mika sama kakak Arka.